Kumɛ Salva Kiir kä tekɛ rɛydiɛn. Ca nɛn ɛ kɛn. Cɛ nɛn ɛ cu mäni ɣöö cɔɔl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ tɔ̱ rɛy boli. Ca kul thiec. Ɛn luɔcdɛ cɛ kul kui̱ kua̱c lɛ kui̱ mi liŋ jɛ nɔ latdɛ mɔ kiɛ cɛ liŋ. Kiɛ mi wɛy wä lu mi wɛy ku guiy. After mi ca ku su interview mi wɛy ku guiy. Wä bɛ wä ji̱ ɛ mi gɔaa nɔ cɛ lat rɔ cɛ lat rɔ gua̱a̱dɛ kiɛ cɛ kui̱ni jɛ lat. Ko ca jiön nɛ kä nuɔ̱ɔ̱ri ti ti ci puɔ̱ti kɛ ŋa̱a̱ni. Cɛ na jiö cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rɛy boli. Cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ nɛy ti ci puɔ̱t ca jiö nɛy ti wä Ethiopia, nɛy ti te Khartoum, nɛy ti te Uganda, nɛy ti te Kenya. Ɛ ciɛ nuɔ̱ɔ̱r mi ci puɔ̱t. Jiön a ciɛ nuɔ̱ɔ̱r. Min dee kul wen nɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ nɔ kɛ rebel kiɛ kɛ rebel supporters ni. Mä jɛn luɔ̱c in dee luɔ̱c jɛ nɔ dee te ta. Lakin in a jiö yi kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rebel. Cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rebel. Min dee kul wee kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri nɔ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti kua support na rebel. Kɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti tɔ̱ rebel. Ɛn jɛn riet in dee lar lakin cɛ jiön a cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rebel. Kuɛ jɛn rebel kä jɛ kuɛ define di. Kä rebel ɛn jɛn ɛ kam kɛ Junub raar. Wä banɛ tekɛ Junub Sudan ɛ rebel ɛn ɛ te na. Kä rebel mi tuŋ ŋa̱ni rebel mi tuŋ nuɔ̱ɔ̱ri wä bi wä tekɛ rebel. Ɛnɛ. Mɛ jɛ ɛnɛ mɛ ci yut te do̱r mi cual nun mi cual kɛ wä thi wä do̱r mi ɛ ciɛ nuɔ̱ɔ̱ri in tɔ̱ kɛ rebel riet in latdɛ. Ɛnɛ. Ci ja̱ŋ kɛɛl i̱ yo̱o̱ comment kä riet ni kɛ. Tɛ gat mi kuɛl i̱ luee kuɛ dho̱l ja̱ŋ kuɛl ruac jiön a gaar iŋän jɛn ni dho̱l ja̱ŋ ɛ. Ci na jiö ŋän thi̱n ram mi deŋ mil cuɔm mi deŋ mil kow. Mi dee wi̱c mil bath ɛ ca nɔ bä do̱rä. Ɛ bä nä kiɛ bä do̱rä bä gɔany kiɛ bä do̱rä bä kɔa kiɛ bä tɛɛr kɛ do̱rä. Cɛ wee thilɛ jɛ cɛ wee thi̱n ram mi dee wi̱c mil cuɔth ɛ ca nɔ dee tɛr dee luɔc do̱rä. Cɛ wee thilɛ. Cɛ wee gaar kuɛɛl guiy in kua̱r ti kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä ti nä. Cɛ wee yɛn diɛlɛ mi mɛr kɛ yɛ. Kɛ ɣöö nɛ bi raan ti kɛ tɛr kɛ do̱rɛ ɣöö bi raan nyiir kɛ do̱rɛ. Cɛ wee ti di ɛn do̱run ciɛ luth. Ni kɛ ɣöö nɛ mi cɔal ɛ party la SPLM. Kuël la̱r ɛn Ezekiel Lol Gatkuoth kɛ ruac in cɛ lar ɣöö jiö naan ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rɛp ɣöö ci kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rɛp wuli. Ko̱mi lat ɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rɛp wuli bä dee te ta̱. Jiön na ci kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rɛp wuli kua̱c lɛ kui̱ ɛn rɛp ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti cɔɔl ɛ tɔ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti tɔ ti te kumɛ Salva Kiir ti nɛy tin kua Salva Kiir kua support ɛ kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä jɛ ŋa̱ni. Ɛn jɛ ni der luɔc kɔn. Ko̱mi jiön a ci kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rɛp wuli. Okay kɛ ŋa̱ni. Kä nuɔ̱ɔ̱ri ram in cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ɛ ram ku käm ku kumɛ Salva Kiir kuɛ support. Ɛn jɛ nuɔ̱ɔ̱ri wandiɛn. Ɛn jɛ ni yɛ kul luɔc kɛn dhol jɛ gari. Ɛn do̱run derɛ disrespect derɛ do̱run cia dee luɔth kɛ ɣöö. Ɛ tɛk mi cɔal ɛ party gɔaa yɛ rɔ̱dun kɛ kui̱ party kä käm party lɔaar. Ɛn party mi bi däk piny ɛn do̱r mi bi ŋot thi̱n. Kä bia do̱run kɛɛl bia cieŋ jiäk kɛ kui̱ party kä. Ni kɛn ja̱a̱ŋ ci lɔ jiɛn jiɛ mɛ cä post nɛ video thiaŋ män mi cɛ ku post män ni sura ci lɔ na jiɛ. Ya gar nɛ ma ciɛ mi dee lar raan. In politics ya wä naŋ di gar in pɔ kɛ kɛn. Bia inɛn ni gaatkun ba kɛ la ni wandun cikɛ ja̱a̱ŋ di bo̱r ba bɛ lar ni wandun. Ɛn buɔ̱r in ca mɛ ca lɛl kɛn pan la nyuak ni jɛ thiäni kɛn. Ɛn buɔ̱r la nyuak ni jɛ thiäni nɛ nyɛn ɛn buɔ̱r kɛn jɛ gɔany la nyuak ni jɛ. Juer. Jɛ ni lar kɛ ti cualɛ ti cualɛ to gaadun. Riet ti jiä ti cia dee liŋ ti der liŋ ni. Ni nath ma kui̱ lueth ni ɛn kɛn riet ti der liŋ kä ti rɛw nɔ der kɛ liŋ ma kui̱ lueth der kɛ liŋ na Elias Lumro der kɛ liŋ na Kuɔl Manyaŋ Juŋ ni mɛ. Ti rɛw nɔ lakin liŋ kɛ ni ti cualɛ gaadun ba ɛ bä ga̱a̱ ni nhiamdun. Pia nɛn. Kuoth ni lär kɛ yɛ mɔ kuoth ni nyuth kɛ yɛ mɔ ɛn kɛn gaadun ti. Ɛn kɛn ti cualä tɔ di̱t nuɔ̱ɔ̱rä ɛn te di ɛn kɛn di̱t tɔ ti cualä tɔ wuni nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛn lar kɛ nɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn ruac ɛn tɔ. Bia nyin wun lɛp ba nyuɔ̱th yɛ kuoth ni gɔaa ciaŋ jiɛ ciaŋ kɛ yimɛ ji̱n ɔ bia inɛn. Kɛ ɛn jɛn duɔ̱ɔ̱p in wa̱a̱r cualɛ duɔ̱ɔ̱p in wa̱a̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kuoth nɔ. Komɛ yɛm ba dhɔɔŋ ba yɛ lär mi jiɛ. Ɛ yɛm ba dhɔɔŋ ba mi jiɛ lar kɛn can go̱o̱r kɛ jɛ go̱o̱r kɛ yɛ kuoth bia kulɛ ŋɛɛny. Go̱o̱r kɛ yɛ kuoth yɛn ɛ wana wä pär ma wana wä pär na kä rup kɔni. Ɛn jɛn Kuoth mi yɛ mi bia dhɔɔŋ mi yɛ mi bia wee ɛ kumɛ nɛnɛ ba yɛ nä. Ɛn ɔ ja̱ yɛ ɣöö la la̱r kɛ yɛ mi jiäk Kuoth kɛ ɣöö la kueeri mac ni yɛ ti̱mɛ ni yɛ duɔ̱ɔ̱r mi yɛ mi bia dhɔɔŋ. Kumɛ kumɛ ba yɛ lär mi jiäk. Ɛ can ɔ ɛmäni ɔ bia ŋɛɛny. Go̱o̱r kɛ yɛ Kuoth bia ŋɛɛny cuɔr yɛ cɔl ɛ kumɛ nɛnɛ jiö yɛ ŋɛɛnyɛ. Kanɛ ni mi̱i̱r nɔ mi tɛm mi jiäk mi a lat kɔn ɛ Kuoth ni la ti̱m yɛ kɔn ɛ nuɔr wuni ti kɔn mi la la̱r kɛ kɔn mi jiäk kɛn. Ɛn jɛn mi yɛ mi den wee kɛ gaat kɔn ni ti ni ɛ kumɛ. Jɛn ba mi jiääk mi lo̱o̱n li̱eŋni a lar kɛn. Bɛ ku la kɔn kuanɛ wee thuɔ̱ɔ̱ kuanɛ wee kac ti mi go̱o̱r kɛ thi̱n yɛ mi kuɛ lar cuŋ rɔ dhil. Latdɛ nɛ jiäätdɛ proudly, proudly nɛ jiäätdɛ. Kum ran ni ji̱th rɛ ni do̱r in gɔ̱ŋ kum ran ni ji̱th kum ran ni ji̱th rɛ ni thiec na gar in wur mɛ ɛ nuɔr thuɔ̱ɔ̱. Thiec nɛ in gɔ̱ŋ nɛ. Kä jɛn bia i̱ ŋa̱c mi cɔalɛ traitor kɛ ɣöö lät ni jɛ. Ram mi gɔɔy na lenyɛ an enemy yɛn lät in lätdɛ kuɛ Nuer community kuɛ am ɛlɔ̱ŋ. Bɛ yɛ lenyɛ duec may. Ɛ riet in kuɛ ri lar kɛ lɛpdɛ min kuɛ na lɛ ji̱ ɣöö thin Nuɔri te kua target ɛ sɛ kumɛ Salva Kiir. Gat ɛ curɛ kɔn piny kä wi̱c muɔ̱ɔ̱nɛ curɛ kɔn ni pinyɛ. Ko ba ɣä gui̱ni ɛ gat ɛ ŋa̱nɛ nɛ lär jɛ mɛ ɛ ŋa̱nɛ lat jɛ mɛ gat ɛ gat Nuɔrä. Ar kuɛ kɔn am lär bɛ yɛ kä kɔn kɛ bɛy mi jiɛ mi ku kɔn di campaign ni jiɛ lɔŋ. Kä jɛn all these years cäŋ dee guic ba guic nɛ ri kɔŋ ba guic kar kän ti ruac ti nɛ kɛn kuar kiɛn guɛ. Ti gak kɛ thuɔɔti kar kɛ tɛ kuäär mi dee lɛ wee mi dee lɛ nhɔn ba nɛ kɛ nɛ so na ti kɛ nɛ. Ca ŋäc in luɔk dee luɔk Nuɔri mɔ. In luɔk dee luɔk Nuɔri mɔ ca jek. Ko̱mi ya wa kɛ thiec yɛn kɛ riet te yɛn tɔ gat Nuɔr bi rɔ cuŋ ŋä Nuɔr. Dee lɛ mɛr kä ŋä Nuɔr tɛ do̱r mɛ ya nä täämɛ cɛ mɛ kuël lat rɔ. Ma kän do̱r mɛ ya nä ma dee käny piny. Dee rɔ woc kumɛ Kiir kä do̱r Nuɔr ni li̱th kumɛ ni nyinɛnɛ. Kumɛ ni nyinɛ mi ya jiö ca nan nä gäk kɛn ji̱thɛ bɛ yɛ mɛ kɛ liŋ. Kɛn jɛ nɔ. Guic nani yɛrɛ simple lätdɛ lakin mi jiɛ kuɛ do̱r community do̱r mi cɔal Nuɔr cur jɛ piny ɛ riet in lätdɛ kɛ lɛpɛ rɔadɛ. Ɛ riet in lätdɛ kɛ lɛpdɛ ɛ rɔadɛ cur ɛ do̱r mi cɔal Nuɔr piny. Kuɛ kɔn ham ko ɛ gatdan ɛ gat Nuɔr ɛ jɛn kuɛ kɔn ham lenyɛ riet mi lat kɛ ja̱ŋ. Riet mi bɛy mi lär ɛ do̱r mi cɔal Nuɔr mi lat kɛ ɛ Nuɔr kuɛ kɔn ham lär ɛ kɔn mi bɛy kä. Lenyɛ riet nɛn di kɔŋ ko ɛ gatdan ba wä guic ɛ gatdan. Ba wä guic thim mi jiäk mi dee lat ɛ raan gat mi dee lät ɛ do̱rɛ ca ba wä guic ɛ nɛy di kɔŋ ba wä ciɛ logic. Lakin ba ca bi ŋa̱c wä nɛy ti tekɛ wi̱c go̱lä. Tekɛ wi̱c go̱lä mi tekɛ. Kɛ jɛn go̱o̱r bia ŋa̱c yɛn do̱r mi cɔal Nuɔr. Ɛ kɛ lar kɛ nɛ jiäärɛ banɛ bɛ la kɔn banɛ liɛŋdiɛn lo̱. Kuanɛ liɛŋdiɛn nhɔ, kuanɛ liɛŋdiɛn lo̱. Ba bɛ lar kɔn nɛ jiäärɛ yɛ mɔ ruac ɛ Ezekiel Lol Gatkuoth.